Dongkor, iyoni slai Kamalpur teibo dongkor. Aro hwnkhe darang kwrwi Kamalpur o hwnkhe. Tangwi kwrwi, bono hwnkhe waisa bukhuk hwnkhe, wngkhe se Bidhan Sabha o, hwnkhe borok joto BJP wngjak, se Tripura borok, tei tang BJP vote se riya borok. O BJP rok, o dano riya, nuriya. Oro ayang o ek chetia, khoroksa khaikha. Sir, nono jodi 80% vote rohornai khai ta oro 11,000 ni nwng jodi 8,000 vote nai khe ang nini loge tei sok phaiya hinwi swmai kha tongo. Hwnkhe ba, bo bui wngya hwnwi, takhwlai khe member wngya hwnwi. Ani ekta shorto no phai, ang jodi kubui kubui no ano vote riwi member khaikha, ang jitikha. Montri wngma to onek hasteo se. Haibo jitikha member. Ei member jitikha hwnkhe MDC ni koto busuk beton ebong busuk salary. Ang ekta bosor je chukya no chari thanai. Ekta bosor. Omo ang wada. Ang wada omo to jono sino oro no bwskango ang kok rwi tongkha. Thik a, pachjon bwsani bupha. Obo ani wada tongnai. Obo Tripura ni itihas o, Tripura ni laibuma o swijaknai. Ekmatro Kaitor sio, chwng hobosor borok thwi tongkha, abo chwng sisi. Hani bagwi tabuk. Thik a? Ei somosto ghotona ni pore tabuk ei IPFT rok. Ang to IPFT ni pura itihas sai manwi. Ang thani kok boya. Thik a? Ang rajniti khaiya hinwi aswk tongmani. Roko, 2013 o. Ano jura juri khlai, NC Debbarma, o Narendra Debbarma, alani, khe Narendra, o chairman wngnai. Live se tong live. Ani kunu borok nwng tamo thwi tongo. Phai, chwng bai IPFT o, Tipraland ni bagwi. Ang se thangjak twi wngwi thani je ani direction ni de. Tabuk, ei boni itihas. Point to point ang thani twi. Ang vice president. Jedino Delhi o, jedino Delhi o chukti khainai hinwi. IPFT ebong BJP chukti khainai hinwi thangnai hinwi. Ang samani tongo. He, borok ani logo manchawi Sunil Debdor bai, direct Sunil Debdor saka. NC, NC di, हम IPFT के साथ alliance कर government of Tripura हम BJP और IPFT बनाना चाहते हैं। Hwnkhe ang saka, ang le siya, ang montri bo, ang kuno, nwng hai uda ya, nwng hai pap kanai ya, ang Christian borok, ang mungsa siya, hinwi bono saka. He, ang nono saka. Acha, dekhi bo, o nai, hinwi sao bo. Painai taklai. O tabuk takurok. Nwng thani ani kobo. Ani bo 80 bosor rajniti ni bisingo ekta shorto norok bai, jonogon rok bai. Ani हम त्रिपुरा में सरकार बनाएगा, आप हमको मदद करेगा। लेकिन आपको बहुत ताकत है, यूथ का ताकत है और जनता का ताकत है। 20 सीट में हम लोग का बहुत ताकत है, इसीलिए आपके साथ एक साथ इकट्ठा हम लोग चुनाव में लड़ेगा। BJP and IPFT सरकार बनाएगा। Hwnkhe ba, aphuru khe Hemanta Biswa Sarma kisa le saka. Sir, bo, sir, umuk 49 and 50, उसी के टाइम पे त्रिपुरा में हमारा पहाड़ी आदमी अभी 80% था, अभी सर वो 30% है, इसीलिए त्रिपुरा लैंड मांग रहे हैं। हो जाएगा, हो जाएगा, ये वो। आगे NC था, NC जी, हम सरकार पहले बनाना दो, हम आपको ये सब कुछ मदद करेगा। ठीक है, आप तो फाइट करेगा, ठीक है? Kok bai simi fight khailai. Naiba sorkar wnglainani, court bachalainani, kok chalaikha. Seat balaina saka, seat balaina. Security kukbai. Ang nungno, nungno rang chamani tabuk. Aswk montri khe, bwsakhe bini bwsakhe saka. Ang thani sarok khe bwsakhe khe, ang thani tongmung ni bai tama hini ang kung khlai le iko utpoli buko ba. Aisi. Hingke ba ang thani sarok bo cholo, tei kebo sarok ni kwrwi bono. NC do. Ang khe direct bwskango sao. Nono ang kiriya hai. Ang nono bwchaya. Aisi. Abo kemni gari kwrwi, dolni bisingo ani gari simi, ang saichung gari tongo, tei kemni kwrwi. 45 bosor ang to, ang tongo rajniti. Ang bono saka, Boni bata ni boni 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 da. IPFT o. Bwkha je, Mebar bo bono paiya, ar bujo paiya, hingke bono bwsa na hini, nomination le ano khe, boi chorok khai hingke paikha, bini jemi hini bai. Dai ba bo bwsaka. Oro to ekta party bo tongo. Chini borok bumani no, jekhe hari nai, raja ni dibi. बताइए तो हम आपको जवाब क्यों दे सकते हैं, लेकिन पहले त्रिपुरा में चलिए। Aika. Tobo kare tobo bujo bujo nai, boro sito, bo sito basalai, ei, ak thak wngnai to. Ang, kaka no logo bai, ang sri. Jokhon vote phaileka, rang to mela, mela hai rang phaikha. Rang ni kuno obab kwrwi BJP o. Hai, chukri hisab rimani. Aswk ja. Hingke vote bachalaikha, vote bachai jitikha, montri. Montri wngwi borok wngkha. Mane, jontani borok, twi twi borok twi tongkha. Jonta rok tei bono bisas khaiya wng tongkha. Ang Lok Sabha nirbachon o ang bo election committee ni member, vice president ba. NC nogo meeting wnglaikha. NC direct ang kutu jana hinwi. Kaisa boriya, tamni Tipraland hinwi vote lama. Takuro. Boni bagwi ei raja, raja, ang raja no biswas khaio, ar taklai raja no kebo proti, kebo rugi maya. Raja ni jonglo. Jekhane thango aro no raja, painani moto, jiti jaknai moto, joto jaga tongo. Raja ni taklai khulukmani din tongo. Tani ni, ang jedino raja bai meeting pai phaikha oro, ten dino, o ma, ton, samungni kaisa pujari, ano telephone khai sahoro. Ononto babu, ang tini PAN card naimani, naitong. Ang tini PAN card naimani, Maharaj. Chwng joto jonni bagwi ang mon sago PAN card naikha. Puila khe IPFT thik thangdi. Tati. Abo mane jodi je party CPM thika, abo dol Congress thika, abo thika. Raja ni khe mon je kaya kha tokha bo. एक mobility committee बना सकता है, त्रिपुरा notification, government of Tripura चुनाव के लिए नोटिफिकेशन देने के पहले आपको एक मोबिलिटी कमिटी बना सकता है, saka. Hingke ang saka, ang mobility committee o ba nono saka, oro development ni kok sao, oro development bai sao, oro development kwrwi bwrwi saka, bebak saka. Aswk bai no tibarwi phailai, borok borok phaikha, mai chalaikha. Naiba, just 12:30 tar moddhe ke waisa ringkha. Hello, Mister NCD, आप पार्लियामेंट भवन में आप जरा गेट पे आ जाओ, हम उधर ही इंतजार कर रहे हैं। Thanglaikha. Tei bukalai, ba khum tora lama o phai thanglaikha. Prime Minister bai malaikha hingke ba. Thangwi khum tora rok yaphalaikha. Yapharwi paikha hingke, handshake rok rilaikha. Photo rok bulaikha, sima kwrwi, ani mobile o to photo kwbangma, abo bujakmani montri bai. Hingke, bo bo hai no. Raja no, bo nangya samung, ai bo tong thika, yang bo BJP, bono bai kok khlai tong. Norok bai chwng bwswk sito obodan no umung nai. A bepare ta borok ko dwkhwi gwnang. Jokhon bono sodor naharkhe bo ma thango. Ere montri pod kwmai thanai. MLA chairman aswk kwbangma chairman wngmani kwmai thanai. Tulasikhorni chairman kwmai thanai. Hingke oboni bagwi je matro raja 24 tarik meeting paiman pore, Ononto babu, आप लोग बैठ कर press conference डाल दो, हम 5 तारीख को हमारा विश्रामगंज उधर एक मीटिंग करेगा। इधर से हम लोग नहीं होगा। Chwng kubui kubui kok mote, raja ni kok mote chwng press conference khaikha, 5 tarikh o wngnai. Phaiba, nwng bai ang alliance wng bwlai maya. Bo o samani kwthwi thok, thok bo bo bwslai no. Hingke, dukhi soto naharjakhai kwrwikha. Chai chai bo phai. Ang so, Ononto babu, ang pura aji, thangkha ang bo, ang ba, party ni bisingo sobcheye senior ang, okra tabuk. Hingke bo ano ringkha, ringkha ang thangnai ba, kabui tongo bo. Ang thangkhe ang jiti kabja twi ma thangkha, bo kaman nugwi. Ononto babu, हम क्या अपराध किया? इतने senior leaders, ऐसी थी, हमको घर में आकर वो लोग खुद बताया था कि हम आपके साथ अलायंस करके चुनाव लड़ेगा। अभी हमको 4 तारीख में आकर कल हमारा मीटिंग है, बोले हम आपके साथ नहीं जुड़ सकते। Ang nini party manya, nini sabai jangla, Maharaj, bwkhao dukho nangjak, kubui kubui na चुनाव में लड़ेगा। Hwnkhe ba, Maharaj hajak tongkha, borok montri tei se biya rajbari o phaiwi nwng bai pal wng sinai hinwi sabai jakhe ba. Kintu ang Maharaj no aphuru saka, borok le siya, borok chwng bai jotono joto ya hinwi saka Maharaj no. क्यों? वो लोग खुद आकर बताया ना हमको, ये borok nije se phai kok sapaikha hinwi saka. Ulo khai 24 tarik sara Tripura rajyoni IPFT rok 24 tarik ringkha. Thik a? Tripura rajyoni sara borokno invite khaikha, Khumulwngo raja phainai, raja soho chwng meeting khainai. Hingke raja je phainai hingke ba jonogon hajar hajar thangkha bini Khumulwngo. Aswk baino IPFT rok yaphango twi riwi thang phaima hai wngkha. Borok kwbangma nugwi tongmanya. Tabuk chwngbo ani purbo bokta saya diba. Sab bai kok salaijani bo ang hari kahim ma saka. Jonogon bini upore twi kha boni yapha tola mungsa kwrwi kha. Jonogon thani borok pura oporadi wngkha ei IPFT rok. Boni bagwino sajago ang hari kahim ma saka. O sakago Bidhan Sabha o ei Mebar Kumar Jamatia rajagani kelenkari o Badal Chaudhary proman buru jaga paimani. System thik kaya ku. Hisab jaga boro jaga. Boro jaga sana. Kebo ano rai rima khai. Ang proman rima khai. Ang yakari. Badal Chaudhary CPM ni leader, montri, kadi montri keta. Bo proman rima khai. Ei Badal Chaudhary. Nungala, montri ya maya kami. Upai kwrwi. Upai kwrwi. Onnai ni bichar. Au bichar wngo. Takhuk, ang tabuk, ang bai bwsa rajniti bai hwnjai, omo jogono montri mwtai saka. Level oi jai o Gopal Nagar ni. Chwng ek loge okhor laimani. Tabuk 45 bochor rajniti khai tongo, Ananta Debbarma. 71 bochor boyos ani, 1949 ang ase date of birth. Ani I card o tongo. Ang nono phunuk mano. Kintu ang kono montri machaya ko, MLA wngya ko, MDC bo wngya ko, chairman bo wngya ko. Abo esuk kotor rajniti khai tongo. Saboni bagwi. Aswk omai, aswk je baiman khayo. Ang tamo pora thega, nibo, bo kong dukho nangjak abo. Hingke abono saka, Maharaj, nini mokolni muktwi hao kwlaiya. Nwng taklai joi wngnai, ang nono saka. Maharaj, tei nini loge jono soba salai. Ano ni nwng ang salai do tini. Ang bo bai bini gari no ma thangkha, tei nini loge. Hajar hajar borok Maharaj no kre bai kre. Maharaj tabuk bai. Ang saka bo. Nini mokol muktwi hao kwlaiya. Tei helicopter reserve khaiwi, naiwi, hajar hajar rang ri chubakha. Nwng rajan da, boro tong hwnsa, boro 25 bochor biyang kwmai thang, bo sal bwswk Tripura tong, nwng Tripura tongnai, tangwi, nini amchaini, nini sei je Tripurani khoroksa, tei chini fireman Tripura, aro bondo raja thangbai kwchamni, o, buphuru thangwi songwikha. Bo se Maharajani proshno khai tongma bai. Takhuro bukhuro chwng abo ma sao, raja tini chini bagwi tamo khlaiya tongkha. Tini bo jokhon NRC ni case rikha, CAB no twi bo case rikha, Delhi ni bo aphuru chini Tripura ni sei je Congress ni president Sabhapati chong rohorjakha, sei je Sabhapati chong rohorjakmani pore Parliament o chwng nukha, bini netritwo lorai khaikha, ADC o amchaio chwng kwbangma jagao ADC o chwng aphuru Bidhan Sabha bhittik sei ason chwng kwbang vote bai chwng kwplai wngkha jorao sei Parliament election o. Aboni pore Delhi o jokhon bo Congress rok ringjakha, Congress rok Tripura ni sei wanjwi Congress neta rok sakha, Pradyut babu je oro NRC dabi khlai tongo, CAB ni andolon khai case khai tongo, abono bono ma aro sarinai. Debbarma phone to tini sab bai phone khlaikani abo viral wng thaka. Chini field hamya chwng pailiya hinwi bo niji se sai ma tongo. Abo chini kok ya takhurok bukhurok. Tini borok niji se agent bo paikha. Chwng khai to borok gosi phano gosiya phano chwng paikha hinwi chwng tini srai srai khe sai mano. Borok nugwi tongo, tabuk social media o ang oro bwchangwi kok sai tongmani abo ani kok simiya. Social media o jebhabe chini media ni takhuk chwng tongo, police prosason tongo, norok dike dike khobor nai man, nai nai mano. Chwng taklai hajar hajar vote ni bebodano jidiwi Maharaja no chei ADC ni chini CM achuk rinai, abo khe sudu jora no naising tongma se, 6 tarik vote wngnai, 10 tarik bono nangnai, a vote nuknai. Maharaj no mala riwi chwng chei je ADC o chini bagwi chini chei je aswk din chwng lamsona wanchana khlaijak tongmani abono phiyokna bagwi chwng Maharaj no aro achuk riya dakhurok bukhurok. Tei kaisa wngkha chini borok khe kisa khalokmani.